More suffer and hunger will accumulate in Edo State. Yes, my dear sister Beatrice, the 50 of it, even if we fit still make 50% or 20% of it, dey gather the money in case any leader we see tomorrow wey come out, real one. No, no, why ma dey, you blind your eye when you see say I dey do my live video, dey invite me, I come see Monica Abrus dey for live. Me, I no dey for live. No, no, why if I finish, I go block you. Because me, I dey for live, you dey invite me, I come look Monica Ambrose. Wetin concern Monica Ambrose? Eh? They take am disturb my live video. Hello? Hello? Load this thing for that side. Load my voice that side. Good evening. You wan give your contribution? Hello, na me dey talk, Mama Gladys. Ah, na your live now that you are talking about Obaseki something. Yes, I dey for live. I still dey for live. You dey talk now. Everybody dey hear you. No be you call for? Ah, na him me I call for. Talk, give your contribution, abeg. Okay, my contribution is that where that you are still receiving call now. Na me dey talk. Who una dey call? Na me, Mama Gladys, Kotogene Gospel Care Foundation. Maybe na the other side dey work. He say no be she. Na me. Wait, make I call her back. Make I call her back. When we contribute, any lead tomorrow, we go share the money small small. Like any leader tomorrow wey wan become like this guy now wey talk about this Kabas. Kabas must go. That black man, that man wey say wan become president. If he convince us, he's a young guy or Charlie boy. Say they are all young. We fit support them so that all these godfather, bastard godfathers, they no go pump them with million million. So that make them become president tomorrow. Na that one be the problem. This one say no concern. This, una know say we as we men reach 1,000 naira every month. Una know how much we fit gather put for one side take help these people. The one wey convince us, una, we know say many are confused and choosing because many dey wey wan take their own foundation or their movement take chop money. But we, our mumu don do. We no deaf, we no blind. So we know the right, the real person. Person wey don dey above 50, we no need am. Una go see say when young guy enter to rule, it's another thing dey happen for the country. When no be young man, no be enter Ghana. When Ghana before they come Africa, Nigeria, Ghana must go. That one we talk about Ghana own. That one every pot just full for our Nigerian people now wey dey go Ghana now, wey they no dey shame. They go dey disgrace themselves for Ghana. So I no fit put that one join this one. On Thursday now go talk about that one. You understand me now? So if we, for these people wey get their movement now, we fit join them up. Tomorrow, we go, if any amount wey we get, if na from 2019 wey dem wan, 2019 wey dem wan do this thing, wey dem wan vote, we go put our money, we go put our money, small money, we still support them so that this their godfather, dem no come dey ask them the money again tomorrow. Say, "Okay, na me vote you in, na me make you to." Fellow Nigerians, Okay, see am, this guy. Are fighting back. See am. And we saw This guy really convince me. Their livelihood. He really convince me. See am. Since the cabal I go join him movement. He really convince me. This guy and Charlie boy, they convince me make we join them up. Make we support them. 1,000 naira, we go put am for side to support their movement. Now, if we put them there, they no work well. Now we go still drive them. Una believe in my brothers and sisters. 1,000 naira is nothing to us. Fellow Nigerians, It's nothing. The cabal are fighting back, and we saw this coming. They cannot see their livelihood, their means of existence, since the cabal are quite hopeless people. They cannot Hopeless. Brother, the video una don see am. The government. So Una don see the video. Wage this war against them as we could expect and predict. Una don see the video. Gloria Dema, Google, sister, so make I add you. When you later write me for messenger, make we start the group, WhatsApp group, every month, 1,000 naira. 1,000. If we be 10, it's 10,000. 50% of it to help our brothers wey come from Libya. The remaining 50%, we go dey put am. 5,000 naira, pay, take am every month, 10,000 naira every month, dey put am for this people wey, this strong people like a Charlie boy, like this guy, I never know them o. I never know them, but I like wetin I dey see. I'm not blind, I'm not deaf. If we vote these people, he will support them with our money. They no do well, now we go still attack them. But the Buhari, na no be we put them there. Dem know people wey support them, so na those people wey still put them, then they go listen to. But if we the masses, we the masses, we join hands together, what is 1,000 naira? That's why I kudos go to that lady when I just start our foundation the other day. One lady from Iguobazuwa, may God bless that woman. I no see that woman, I no know as I take get am. Sister Esther from Iguobazuwa, she donated 1,000 naira from Iguobazuwa. Just imagine. Nobody don donate to our foundation from Benin, Edo State, Benin City. Nobody. But that woman donate from Iguobazuwa village. May God continue to bless you, Sister Esther. When I see am for the account, I alert. Sister Esther Iguobazuwa from, Sister Esther from Iguobazuwa. May God continue to bless that woman. Wey want changes for Benin, for no be say we don reach here a village o, but he just want am for Benin. He love wetin he dey see. Na we wey still dey here now, we still dey there. Make we join hands together. We wan join, make una call me for messenger. We create this group for WhatsApp. 1,000 naira every month. 50% to give out to the people wey dey deport from Libya. Any emergency. The 50% of it, we put am take support these people for 2019. Before we know it, before 2019, if na 1 million naira we get, we go give am to them to support them, so that tomorrow if dem dey there dey mess up, we go open our mouth tell them say, look, na we support una. If we no do that kind thing, where the mouth dey to talk? And it should be every 2 years, not 4 years again. Yes, my sister, that Ege boat, every 2 years, that is when we come together. Because na dem dey put their law. If the person wey we vote in go there, we go still tell am say, see as we want am, then everything go dey transparency. Instead of 4 years, e go be 2 years. That is more plausible. But if we no put our people there, Babangida, Buhari comot, dem give am to Babangida pikin, or Babangida come back, wetin we go do? We no fit do anything, we go dey wait for another 4 years. Hello? Hello? Good evening, my brother. Yes, I'm Mama Gladys Amadi, yes. Okay, you want to give your contribution? I'm not giving my contribution. I just want to see my life. No, that's your contribution. I'm not talking of money. Your contribution to what I'm talking now. Contribution is just 1,000 naira. It's not 10,000 naira or 20,000 naira. I'm talking of contribution of what we are saying now. What Obaseki is doing in Benin City, abi? Yes, what Obaseki is doing in Benin City, we are just talking our own here. But the message is not reaching Obaseki in office. Okay, oh. Hello? Talk before I talk, talk. We are just saying our mind here against Obaseki. But the message is not reaching Obaseki office. Okay, how do, okay, Our citizens are dying in Libya. But it's not Obaseki is the problem. We are talking about presidency. Load this thing, load the video well for the talk. Make you, we no understand, I no understand well. No, no. Hello, are you hearing me now? You say which presidency of what? I don't understand you. We are talking about Obaseki that did not come to rescue our people in Libya. It's not that, that is not Obaseki problem. It's not Obaseki budget. As Obaseki is, we are talking of those that is there. Obaseki should call. We know, we have said it before. Obaseki should call the federal government to do it, but it is our governor from Edo State that will say, "Oh, my people is still there." Oh. Igbo people will say, "My people is there." Abi? Yes, yes, yes. We know that the people is there, but we message in social media now. It's not reaching Obaseki office. Okay, do you know how we go reach Obaseki office? It is when you contribute, everybody contribute. We have money to pay the media that will go with them to governor house. You will see that Obaseki will hear it. No, no, no. Like me now, I'm living. I'm like me now. Eh? I'm living in Europe. You yourself, you are living in Europe. If all of us be in Africa, maybe you be in Africa, me, I be in Africa, we can go in Obaseki office. No, you can start going. All of us should not be there. You can start going. Meanwhile, we'll be propaganda for you here. Those people that will go, they are in Benin. They can't go because they don't have supporters. If they get arrested, they don't have people that will bail them. But if you support and you donate, everybody donate, there is money to bail them from the prison. When anytime they arrest them, you will say they will not be afraid to be going there. They are afraid because when they get arrested, nobody will bail them. You understand me? It's not that I will be there, you will be there. The ones that is already there, okay, what have they done? They are ready to do it, but they don't support us. The money you will use to buy ticket to go, you can give it to them so that anytime they get arrested, we will support them with the money to bail them. Okay, no, no, well, like what are you trying to say now that where I need to be supporting now? Yes, we should be supporting them. Yes. And secondly, you said it's not Obaseki. Okay, listen. You say it's not Obaseki effort, the ones that is in Libya. What about these ladies that he said they should stop hawking, all these hawkers? Whose fault now? If Libya is not Obaseki, what about the hawkers? We know, we know. If Obaseki said that nobody will not share on the street. We know that that one is very bad. Before the governor will say that, come and everything say maybe you no hawk on the street. But you get place, you will go and maybe governor will say, okay, you don't have people to hawk on the street. You have to build some place so that people will go and hawk. But he never build am and they stop am. We cannot say other things because we are coming on social media and saying that maybe the message is not reaching. You know, e dey reach am, e dey reach am. Well, e dey reach Obaseki. You know why I say go reach am? If you ready tomorrow, you donate, we go get people wey go follow them in case they arrest them, wey go follow them go governor house. All governors is the gate open for everybody now. They cannot arrest anybody. Anybody that go to, that's why they stop protesting. You know what they call protesting? Maybe this something we don't like it. Everybody come and protest. Nobody, everybody are government. Anybody can protest for anything. Anybody can stand in the government. That everybody can, that one you are saying, that is in Europe, like they happen say they no dey beat them. The ones where you don't see the one where it happen for Sierra Leone now. Europe, we are saying, yes, we are saying all these things in Europe. It's not reaching the government. E reach governor, Obaseki, go, if you dey follow Obaseki, go look on Tuesday interview with Obaseki. He say no say they don block Libya road. And what is his contribution? Go look in video, the interview wey they give am on Tuesday. He say no say they don block Libya route. Oh, wait, wait, let me tell you, Obaseki cannot block Libya road. He say he know, he say he hear, it's no be he block am, no be Obaseki block am. He say he know say European people don block am, say no safety ship again, rescue ship again for Mediterranean Sea. Since on Tuesday when he talk am, when he know say that thing dey happen, wetin he don do? You know, the European people doesn't block Libya road. Even Italian government cannot block Libya road. My brother, abeg, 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 make another person call though. Thank you. Thank for your contribution. If you wan contribute, our account number dey there, make you contribute. Because this one say they no, the rescue ship wey no dey for sea, for Mediterranean Sea again, no comot am. Eh? Thank you. No, the rescue ship wey be like say we dey talk now, eh? Nobody can block. Even wetin be this guy that is living in Germany? You are going, listen. You are going out I'm talking about. I didn't say we social media or Governor Obaseki is the one that blocked Libya. The news come out, you see am for Libya, for Libya, we are not talking about, we are just saying our own mind here. If you are ready and everything, next maybe we can go to Nigeria and do everything. Once I say anything in social media. Listen, that boy, this boy, Emmanuel Agbons, that boy is a good activist. Why you no send that? Why you no send that money make e take continue? Because that boy is not working. He's working. He's doing it 24 hours. If you want to support, there's a great activities in Nigeria that you can support without even you going down. You understand me? That boy, that Emmanuel Agbons, I never know him, I never talk to him. But that boy is a great activist. Why don't you send him money to continue helping people in Nigeria? Eh? Those people, no, listen, the money you will use to buy ticket for you to go there, you can send it to that boy. You will see that boy will do a good job for you. I never know that boy, but I'm thinking of that boy tomorrow. Wait, what we are saying now in social media now is not If you want the government to hear what we are saying, there are people that will take it to the governor house. In case they get arrested, that person, they will have money to bail themselves. Bye bye, thank you. See wetin dem talk. Make we go. Na that one be their problem. The thing dey turn their head. Their problem say, make una go Nigeria. When people wey dey Nigeria, Charlie Boy dey there. The Kabas Must Go dey there. Wetin me I dey go do there? If you donate now, that boy, Emmanuel Agbons, and I be wetin dem call the surname. That boy is a great activist. Activist about here. That boy, I see the way he's doing. He even pay people free from prison. But he got to social media is for awareness. Thank you, my dear sister. That boy need to have supporters. You understand me now? Although they just say no, we all don't have to be grand. That is why, yes, so my that is Sister Angela. No, we all don't have to be on ground. That is why we have representative. Okay, I'm pointing people now because I'm not stupid. I know what I see. I see and I hear. That boy Emmanuel, I don't know his surname, that even work for our comrade General Amigo. That boy can do a great job without me, you going there. The money you will use to buy a ticket and go there, send it to that boy. You will see that boy. He will have more power. He will have more supporters. Why am I here saying that we should feed the youth, the voiceless youth? When they eat belle full, no be person wey eat belle full, no be dey go ground, go dey protest. Who no eat no go fit go. That's why governors wan make the hungry kill them now, so that they go get power. You dey come here, they wan come talk say wetin you dey talk for here, they no dey hear. Make you send your money go tomorrow, you go see am, the boy go, you go go, you go see person wey go go governor house. Eh? He say the one wey dey Germany no fit stop. Na you dey talk am. They don comot ship, rescue ship for Libya route since almost 2 weeks now. See wetin all of them talk, they say, okay, we dey make noise. You wey no dey make, you do your own video, make you see whether your own noise go reach. My own dey reach. Obaseki, Obaseki dey hear my own. You dey hear so? Obaseki dey hear my own if dem no dey hear your own. Nonsense. We dey find out how we go take make awareness. Want to say, ah, my sister, na good thing you dey talk. How we go take donate this 1,000 naira every month? No be only for the voiceless people, even for the people wey go represent us as a president tomorrow, who go represent us as a governor, so that all this bad, bad godfather, all this, they dey call him, the boy na Emmanuel Agboku. Okay, I dey look for this boy. I'm looking for this boy. He can represent us. He's a great fighter. He no be say great fighter, he say dey fight o, but the way he talks, give them food, movement will start. Yes o, you give them, you send money, say make me go, you go. Then who go come dey talk? Na you go come dey talk for me. Me, I need to go my country, go sit down to talk, to fight with them. But now we have to start it here. Eh? For them to say, ah, make we, how we go take join money hands together, put that 1,000 naira not too big. For me to buy ticket of 500 dollar or 500 euro, make I send am go give am to that boy. I no expect to send am to me. To this boy, Emmanuel Agbogun. Excuse me. You go see boys carry follow body wey go eat belle full without fighting, destroy anything. Governor go hear wetin dem tell them. Na to say that who call person wey dey for Germany say social media person no fit stop Libya route. Dem don stop am. Your brothers and sisters dem dey die for inside river now. But the militants still dey pass them. Eh? The minister still dey collect money, dey push them for inside Mediterranean Sea. Abeg, if I no get any other caller, make I rest. This boy wey be wan call from Spain. Sister Cynthia, somebody call me yesterday because he say two, he get, two sisters, e two sisters wey be don enter road, say no, no, say dem enter road. So when you come here from my social platform here, from my social media here, so you come say na you come tell them say make dem go back, say dem don block, the sisters come tell them say dem don almost reach Libya. So dem come tell them say make dem go back. So those two sisters now, I tell am make you no worry, we go put them join the ones wey the sisters dem by themselves. Sister like by themselves come, and their brother come give them money, make dem take go back to Nigeria from Libya. Dem don say dem don even reach, dem don pass Sahara Desert. As dem hear say that the Libya route don close, say na my, okay, make you no call again. Say na for my live video, yeah, dem come here before you come see, call Libya. Dem come tell them say this thing happen. So e don, the two sisters now, thank God, we don save two lives. This one, I forgive the testimony now. No, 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 he call just somewhere, time we never start. To say if he call now, for hear am. We don save two lives. Dem don go back to Nigeria. Now I tell am say make he tell them, make dem no cry, make dem no feel hopeless. We together, God's Funny Care Foundation, we go help them. Anything wey dem wan learn, we go help them. As a person wey ready to work, we go help am. Sefa make e learn work. We don give fish, we teach them how to fish. Me for my life, nobody don dash me fish one day. They dey teach me, this is how you will do it, and I will do it myself. That's it. Yes, so my dear sister, when you empower the youth, the movement will be easier. Yes. Make dem go tell say, okay, as he wan come talk now say, una dey talk here, dem no dey hear dem. Tomorrow I no come come out. Na that one be the help wey you wan give. Go and donate. Don't donate to me now. Me, I no want your donation. Go give am to that boy. Agmo, Malo Agbogun. He's a very good activist. Na wetin I see. Make you go donate am to him. You go see, and the boy go give youth food eat. Then the youth go follow, and as well, this governor now, dem dey try to succumb the youth, the mothers wey still dey go dey hawk food, dey hawk house now. So that if dem reach out, dem fit still cook for their children. Dem wan stop them. Dem know wetin dem do now. Hello? Hello? You don dey line ahin? Efoni wa din yan gbe. Hello? Hello, Sister Cynthia. Hello, sir. Gladys, those two girls, when they come back, we need the boys' contact. He get to show us proof, say dem true true come back. You understand? Ne, the boy, just say anything. No, the boy say, he say they don pass Sahara Desert, they never reach Libya finish. They say this year put 3 weeks ago. When he come here, the boy no know say they comot. You know say many of them they comot na for the, if they don reach the Libya or where they don reach before they come call their brother. So the brother say he come see am for my video side, they talk and say they don no rescue ship again. So now the brother say he come send them money, make dem take go back to Nigeria. You never know now when I don reach. Okay, so make e keep us informed as soon as they reach, as soon as they reach Nigeria back, reach Benin back, we'll start with them. I tell am, na so I tell am, the boy be call this evening. The boy be call this evening because I dey live and I cut am, he no carry again because say he dey for work, maybe na the And again, for that last caller, I just want to add something. They no dey arrest person because person Hello, start talk. The police no just fit carry. Hello, contrary to wetin that guy dey talk, they no dey arrest people because say dem dey protest. They are peaceful people wey dey protest. They are peaceful demonstration. Wetin dey make police dey involved, dey say some protest go lead to looting, they go dey break people's doors. No, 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 no. If we don't, It's a peaceful protest. No, sister, peaceful protest or no peaceful protest, we know as our police be. They no arrest them. reach the government house o. Dem never reach government. Dem say dem dey go. If person dey go government house, if person dey protest, not because the government is for the people. That you dey go government house go protest, no be say dem go arrest you. But That's the truth. But we dey talk say in case, but the woman carry black card go say, "Governor, you say make we no hawk, wetin you say make we do?" They cannot just arrest them for that. I know, but all these things, e good make somebody dey by their side say wey go, in case anything happen. Nobody know wetin go happen now. All those 499 people wey dem kill for Sierra Leone, no, dem talk say dem wan go die. Nobody know wetin go happen now because police at times dem go start to dey shoot dem tear gas. Well, like that guy, Emmanuel Aigbogun, is very educated and very informed. You understand? And he's a big time activist. He's a one man activist, and we dey see him work. So if that kind of a person, most likely, maybe in a couple of days now, we go see he go join them because I dey follow some of his programs and I see what he says, you know. Well, no, the boy convince me. I never talk to the boy now, but the boy convince me. But if we wan work with am, we have to support him with money. We have to support him with money. Maybe e get work wey e dey do now. We fit also make e stop that job, make e be our representative. Abi? Well, I think he has his own business. I don't think he will stop his job. But there is no harm in supporting someone. No, I say in case say maybe the something come go, e come grow. To support, yes, because even media, I looked at, I listened to one of his last video when he do recently that he has some problems, some other people, which is not my business to discuss here. But I think it was all about money. And again, what people don't understand, like you said, in media in Nigeria, media is money. If you are bringing ITV to come and cover something, you have to pay heavily. So all this kind of support, yes, people can rally around and support him. You understand? Though he said he's not been asking for support, he talk am for a video say no dey beg people for money, dey work on your own. But there's no harm in supporting a person like that. I was very impressed. He talks say he don release a lot of people from police. Well, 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 well. So he has done well, you know, he has really done well. If that alone, go to the police station to release people and to even And the boy life is in danger o. The boy life is in danger, eh? The boy life is in danger. Keep him. And we know that is why we will support him to tell him that we love him. These are the people, okay, e go to them, the people, they start to threaten am, police dey threaten, this one dey threaten am. You know, see people wey support am for back. Small, small, like, e go lose this thing. E go lose power. Eh? We dey talk of support, dem wan donate, eh? Wetin you wan donate? I think that the guy should be supported. And that last caller, when they say the government no dey hear wetin dem dey talk, Eh. Like, why I no go hear? In social media is for awareness. You create the awareness for people to hear and people to know. No, their own, they wan criticize. They wan criticize say we dey for inside our comfort zone. Now we dey talk say make dem go, make dem go, make we with am go. Money wey you wan take buy ticket, go give that boy, go carry boys follow body go protest. We are not just in our comfort zone and talking. We are in our comfort zone and thinking of people. We are going to empower this youth. So we are not just talking and for talking sake abroad. We are in the diaspora and we are still planning of how to make those lives, the ones wey come from Libya, how to make their lives better. Widows dey wey we dey empower, so we cannot just say we are all making noise abroad. Uh-uh, we are not. We No, that is what all of them will say. Na say all of them dey make noise. This can all cause Okay, mental. Now, until when they begin dey see the video, then they go know say we no dey make noise. They go know say we dey talk am and we dey do am. Very soon, as we start and get people involved, we begin to show. Kakabo, kakabo, you know what, auntie? One matter, these people there, it is difficult because their mentality is just that, okay, when you talk, because they are not used to this kind of truth that people is trying to make them to know where. So we fit join together to make people life change? No, they all be say no. I no fit, na only my family I wan help o. I talk say 1 euro, 2 euro wey I wan bring come out, you no fit solve my family problem. Of which you no go fit still solve your family problem. But when we put am together outside, we fit take am solve many people problem. And again, what a lot of them don't know, all of them, they keep saying the government. It's true, it is the government's call. That is very, very correct. Like Angela said, it is the government's call to rehabilitate these people. That is very, very true. You understand? Because they are citizens of the state. But like you said, 1 euro here, 2 euro here, 1,000 here, it will change the lives of people. Okay. They cannot make like to donate. Even Donate, and what is not spent, people wey dey die now. Na Gwazebo. I know say Yahoo boys. Time for the able. This is the time for bring the money and Action, action, action. You know, it's action. People are suffering. With their widows there. Like Sister Angela said, the woman was jumping up for 10,000 naira. What is 10,000 naira? But 10,000 really change that woman life, eh? It changed that woman life. There are video, 5,000 and 10,000 can change life. In the widows that you empower, you don't even know how many lives you don change. Eh? So that is it. So maybe will begin to show the clips so that they will give the so that they will And we know na lie. Oh, sister, they say people that matters, they don't talk. Who wan donate? You don't know. All the video wey we don talk about it, Sister Beatrice, I don't understand what we will talk about it later. Right here, I don't know what we will talk about later. Me, I go soon close because tomorrow morning I dey go work. I get work now. I don't know what you say we talk about later. Anyway, we are going ahead. We are going to empower this youth from Libya. The Kakabo. next time we are going to empower, we'll show them the video clip so that they will know that we are not talking for talking sake. We are backing it up with action. And we go make dem know say Obaseki dey hear my voice well well. You wey dey here, make I expose you to them. Sister Gladys, good night. You know, make I expose you, make I expose you, Sister Cynthia Ayela, make I expose you. Ofia o, e don cut am, e don cut. So make I tell una, Obaseki dey hear me well well. Una dey hear so? So e dey hear me. E dey hear well well. So no be that one. But wetin dey important, make we join hands together. 1,000 naira, 2,000, who wan join? We go write am out, United Edos Forum. The WhatsApp go dey there, we go open am. Every month, 1,000, 2,000, 50% every month. Any month wey we get, the 50% of it, we go take am help youth. Hello? Anihi? Yes, I'm the one that called. And what you want? Huh? I wan close now because I go work tomorrow morning. Make you quick talk am. What you say you wan join? What you first talk? I know, but if you want to contribute about the something you are saying now, how do we have to contribute? If you want to be the admin of the WhatsApp, we have to open WhatsApp tomorrow for this United Edos Forum. Every month, 1,000. If we be 10, if na 10,000 naira come out, we go still give 5,000 naira to the Libya children, the voiceless youth. The remaining 5,000 euro, 5,000 naira, we go keep am for the movement wey we go support 2019. So that is how we will be help, we can be able to help and take back our country. Say make all these people come, this their godfather come dey help them become president or become governor. If they enter there, they no go enter, they no go listen to the civilians. Na we go remain like that for years to come. Okay, if you want to contribute about that something, how do we contribute on it? Then that I'm saying, I say tomorrow we'll talk about it. If you call me on my, if this is your number, I will discuss it with you. So if I'm just bringing this thing now, how we are going to do it, but I've never, we don't have account for this thing now. But that boy that I was talking about, Emmanuel in Nigeria, if I don't know him, I have never called him, but I see the way the boy was working. If you want to contribute to him, they said the boy said that he don't need money, but he can't say he don't need money. If you do a good job, if you want it, people can give you money. No be who write am just now? Gloria Odama say he said he doesn't need money. He said he need the toast to move on. So anybody that can connect that boy, anything he want from us, we can contribute together and send it to him. You understand me now? Because that boy is doing great work. A boy now, even if we want people to go to the governor house, he can organize. They will hear our voice. Obaseki, the lady wey call me just now, oh no, it's I no go into the days. Obaseki dey hear, but if ITV no carry am, people no go there. To carry journalist go there, una say dem must pay. For Europe, na free. Uma Itana. So if you want to join tomorrow, we start to dey organize am. Okay, well, there's no problem about that because for me, I live in Milano. Okay, no problem. You understand? So I watch Yes, yeah, I live in Torino. Yeah, 20 minutes from Torino. 20 minutes drive from Torino. Okay, 20 minutes drive from Torino. Okay, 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 okay. Well, there's no problem about that. Since today, what time are you going to be online tomorrow? Because for me, I'm working. No, I say, I know, I say no. I'm on live on Thursday and on Sunday. I say maybe tomorrow when I have chance, I will call you. We discuss about it. You understand me? Okay, you will call me. Okay. I will call you. What is your name? My name is Elvis. But what? Elvis, Elvis. Okay, Elvis. Okay, brother Elvis from Milan. I will write it. Okay, thank you for your contribution. Eh? Okay, okay. So my people, I'll go work tomorrow. So now yes, so brother Elvis now he call back again and he agree with everything we talk. You see am? He say it makes two disagreements to have an agreement. Abi, he said he has never asked for money. Does not mean people can't support him. Okay, Emmanuel Agbokun, if you say he doesn't want need money, but e no mean say you go go give am money, say, "My brother, I like wetin you dey do. Abeg, tomorrow you fit follow all those women wey dey sell, wey dey protest now, say dey all those hawkers, you fit follow dem go governor house." Ah, if you get work wey go go that day, e go stop am. E need something. Because the people even who no need money is in Nigeria, my people. We na when we dey for abroad now, we still feel say we get wifi 24 hours. We know e no go too dear like Nigeria. Oh, the boy is using internet 24 hours. They call am here, they call am there. Let me dey talk am. If you use your own personal money, you have 2 million dollar, no be 2 million naira. 2 million naira no go even reach a day, e don finish. 2 million dollar, you get am. E no go pass Ring Road, Sakpoba, Kiosa before e go finish under a week. To say you wan help people, e no go pass. But if people dey join, 1,000 here, 2,000 here, we all join together. Everyone, my boy, everyone, my boy, okay. Yeah, if one person reach for family, the family, well, they suffer, they still there. Well, I'm not part of the family, we saw yeye. Because e go tire the person. But if everybody get wetin of 15,000 naira, five of them, 3,000. But say na one person bring out 15,000 naira today, bring out 20,000 naira today, the money go finish. You sell money, ya deji. It's the same thing that is happening in this our social, this our boys wey dey help. No mean say all of us must go there. If me I go there now, who go come dey talk here, dey tell una wetin dey happen? No be say me I dey fear o, me I dey ready to go. Before 2019, I pray, me I go go, but I have to help my security first because I no feel say I wan go. Me I go save people, me I go show people wey dey Nigeria dey fight. I leave my own children, my husband here. Dey go. No be say I dey fear death o, but I no wan, you understand me? We wey dey attack the governor so, we wey dey talk for here, we don talk to their spina dorsale, wey dem call am, their spinal cord, wey be say if dem no take time, we go break down. Who talk say Obaseki no dey hear? Dem dey hear us. Dem dey hear. Charlie boy, he don turn to Buhari igbe fish, wetin dem call am? I know, una say my English no, una no like my English get as e be. So una president wey go chop una money, una president wey go chop una money, take off himself. See the English wey dey speak. See am. See am. See the English wey una president dey speak. Una dey talk of me, I no chop una money. Una no dey even dey pay them to wash me. So una pray make una hear the English wey dey speak. E don die remain. Ogwu gegene. See this one. This one supposed to be a president for him own house. How much more say he wan be president of Nigeria, a great nation? See am, see am, see am, see am. See, una hear. See am. They no hear me say am o. All of them laugh put. They no hear wetin he talk o. All of them laugh put. Make you no dey offended. But my own na to come offend me, dey sweet una. I mean, I go insult that woman. Our English no dey rhyme. I don tell una, me I no dey speak, me I no dey spoke English. I broke English. My English is broken. I broke am, scatter am. English wey dem broke, dem no dey repair am. So na it be that. Me we put music, make we take sleep. Una good night. Which music una need to get sleep? Una tell me before I put my personal one o. Which music una want? Wait o. We are the world. They also say that every time they put "We are the world." No more o. Make we show little kindness. Make I put that one again. Abi? Una no like am? Make I put little kindness, eh? Make we show little kindness. Mavi Sunny, thank you, my sister. Good night, Mavi Sunny, thank you. Let us, no, make I put Imagine. Because tomorrow people will talk say this one dey joke. I'm telling us I no dey joke. Good night, Gift, my daddy sister, Gift. So, good night. Wa say, let us make our state, our country a better place, our state a better place. I don tire for Europe. No say I don tire or they do me well, they no dey drive me. But at least it's time for us, after years, our children don grow now. Make we go see, take body dey, rat race don pursue Buhari. To make una no let me enter Buhari matter again, abeg. Na to make jest of the country. They know say no, if they no, na lack of respect na Buhari get for that country. Na wey talk say he enter office, rat dey, he comot go back go dey work. And just to make jest of no respect, because nobody vote am him, na dem vote theirself in. If to say na civilians na vote am in, say get respect for the people wey vote am, you no go come say rat na drive am. That's nonsense. But nobody to talk now, because when people always spend money for am, na they tell am wetin go do. Hello. Hey, my brother. Yeah, we be don close o. I will say we be don close. Mama, Sister Cynthia, that's my partner in from the foundation too. No where in that talk, eh? Hello, una dey hear so, Mudia, Mudia, Mudia dey. Wene life, Mudia. Okay, otu wene kele na, anyway, if I were one year, go back to Nigeria. If I were one year, go back to Nigeria. Me, ona na woje. Iye tamo iye ahia, okay, if I we ready go na ni ticket we gbe ari owa. Any ma mi e ma ta eji. Any ma mi e ni. So, me na call Nigeria. Ya go egwa. Iya we ro wa. Ina e wo rie. Iya we no we ajo ya pa to ma ela wa. Ina wo ke, ina de, imagine me go. So after we hear about 2 days, now you see the same thing. Then, ina do see a guy where he a guy, that guy na we, o ka mi we, iya ya mi o ma. Iwe na wa gba 3 days now, you know, iya ma mi o. Ina wo ke, no problem. Ina do ti ye. Iye na we, o ye, ye to anything ya ri ya o ye. Ina wo ma, ina wo. So me zo go mi na re na. Me wo to me ni kido no re wo yo mo. Ni ga ka ma anywhere. Oro wa bi na te wo no bi e in France. But ina ko be an to do mo, ina no wa se gbe. Ama the commission. Me wo se de no ba go re na. O we ye ti e. Ye ti Precious ọwọ ẹvwọ je, ọwọ wi yẹn vbe Libya na ẹvwọ wu. Ọwọ ma mu. Okay, we're not more Libya now. Ọ mẹ ti take on him because these people, they get to be arresting them o. Because iran na ni ovbi iran je Libya na. These people, they get to be arrested, eh? Eh? What, yeah, because a risk, a life a risk, eh? A life a risk, do a mo, me ti mo later. We no dey no more. When we get an area, our brother or sister, or we go there. Only that was before they tell Odema, but right now, ara fi yan ye boat na, iyan mi, orí iyan mi, ya se we bo, brother, rescue ship iro. That person, that yan address, any akawa afio nene governor Obaseki no mu ya so arrest yan. Okay, except maybe if I call it, you want to. Je wan mi, owe agwo wan ni gwan. Those, na kele je soldiers, scapegoat. No, believe me o, I know say people dey look una, dey say, "See am." Una dey hear na direct. This one na direct phone now. Una dey hear so. He said they still go still dey pack them now from Benin, from Edo, from Nigeria. Still dey pack them, dey go Libya, when they know say nothing dey for Libya again, no rescue ship for Mediterranean Sea. Is this not, they are not only traffickers, they are killers, they are murderers. These people, they supposed to be used as a scapegoat. We wa eho nu mi e number. Uma say the man so that what they say Obaseki no dey hear. Obaseki go hear this one. He has said the number in the WhatsApp in there, but he go to phone. O, okay, the number, okay, ọmọ no fi aso de, ọmọ no fi aso de, ọmọ no fi aso de, number money. Ekono jowo Edo ni ya mu e, Obaseki yan, Obaseki can ask one, okay, ask one the first scapegoat. O, mo dey listen. Any regbe, we, I wanna do turn any regbe. Any we, otun we, won ma me phone up the person. My turn. We, me, I know where, no, where. You say you leave them for Libya. No worry, I be brother, I won't pay you. So that when no, as I tell send you money where you take, so that Obaseki, I will see somebody that will just meet Obaseki tomorrow that will make that person a scapegoat. Aga moya disgrace, ye moya jame news, ye moya jame television. They have to, how can you just take people now 2 weeks ago, take people to Libya? Kakabo, this one is very bad. Omana, my brother, if you are able to get the number, let me know. May I, Obaseki, I have somebody that will give it to Obaseki tomorrow. We make these people a scapegoat. Enough is enough. But this person not supposed to be doing it. Emi ya fe fe agbo, ayi agbo no mu ya dey fine. We know that the una dey hear so. This a brother to the sister. You know be say support the sister now. He say that the sister na be the people wey dey go dey beg these people dey carry them. But as far as say this person know say Libya no rescue ship again. How can you still carry them to Libya? That person is a murderer. That time when maybe a rescue ship, you know, that work a 50-50 that they sabi. But you know say no rescue ship again, just under 2 weeks. Until 16 years old, it's 2 weeks now, of which this person knows. Omi ye gonna when you Just imagine. Are they kidding me? Which means I'm just talking, talking, talking here for nothing. If we are able to get the number of this person, we will make him or her a scapegoat. Uma Itana. I think so. Too many contribution like the time because me are closing now. To tell them, I know. Oh, well, because we want to about John Oguje, but okay, Oguje. I must call my mother, I must call my brother, I must call my sister. Where Brother, oh, we need to move now. Akwo umetu mowuni. Akwo umetu mowuni, but now we wa ri uje kore. They will make these people. Mami, our not fear ya feeling. You know ya fear Libya. How many of them lawyer drop in Libya now? The truth, mama, it's so the man well. Even with a motor, he said, "Well, now well, I really make it because I don't know first, na the to na near what na me mad well." Brother, fine, brother, listen. Inu ya ye vio na this person now, as he abandon them, they go carry another one. Sister Cynthia, six of them, this person, six people are. Wahon now, he say he don carry six as they reach Tripoli, abi na Libya. He say he don pack six now that they go put them for boat. Una dey hear now? He say six people go. Maybe they don dey go Tripoli. Maybe from Tripoli, now they for the enter house. Okay, now. Which house? Which house they dey enter, my brother? No rescue ship again, oh. Inside the NIC road, no, there's anybody no hear Tripoli, from Tripoli. Thank you for your contribution, my brother. Wese, Wese. If you get any more information, let me know tomorrow. Sister Cynthia, you dey hear so? Obaseki go hear this one. Oh, you know, okay, thank you. Here we are here. Okay. Okay, Amana. Okay, here we are here. Sister Cynthia, this one, I be the boy wey say two of his sisters, they go back. Una dey hear na say, this boy, na, he no too much, you know, this boy no even too much against people wey dey carry them, the traffickers. He say because na the sisters or the people that go dey meet them. But me, na no say I dey, all of us, we are against human trafficking. But this person know say since 2 weeks now, even 3 weeks, because before UN and Italian parliament, they come, governor, they come talk and come and say there is no more rescue ship again in the Mediterranean Sea. They don stop am 10 days before, which is 2 weeks plus 10 days, we go call am now 24 days when rescue ship no dey for Mediterranean Sea again. So this person now wey still go dey pack them is a murderer. He's supposed to be made as a scapegoat to others. So I pray now, this boy, if he fit get the number, Sister Cynthia, our Sister Obaseki say he dey look for all those traffickers. We go take this one, take make example. 'Cause it's enough, it's enough. Me, I no dey come here, now come dey draw my in here, oh. Then people wey still dey do am. Social media president go hear this one. Una dey hear so? He go hear this one too. He go don hear am because he dey watch my video at times. He go don hear this one. So una don give am food to eat now. The man do audio today, like, curse, curse, curse. Say, people wey dey do am before now, he forgive them. People wey start am, if you see the curse wey social media president curse today, you una hear am. Ah, who no fear that kind curse here? You no go see am sef. Because enough is enough. E no good. Enough is enough. Enough is enough. Eh? Even though say na the people come meet una, una know say that thing no good. Must you kill human being? What is you? God forbid. I beg you. Make I don talk my own. Una good night. Mo finish am. Na wetin dem wan sing for. Yes, so Sister Cynthia Ayinla said that he should be arrested because the governor has a press conference about 2 or 3 weeks ago about this issue. Yes, yes. Even say the governor no even talk and come out. But as he still say no rescue ship for Libya, route from Libya to Italy. He wan just make he collect money from the children. He just make them go die. Don't you see am? Tomorrow we'll say, "Oh, Igbo people, they be racist. Oh, Igbo people hate us." You see what we black we do to ourselves? Wetin concern am? E don put money, person wey go Benin now, e go be a Benin man. I mean, tell you, Joe, e may be a Benin man, a Benin woman. E no wan gbọmọ woko now. Eh? You see am? If they say they go cross am now, 50-50, it's another thing. No, there's no 50-50 again. 100% is death. 99%, 99, 99 and a half is death. Which boat? That boat wey go carry dem reach? Eh? Abeg, Sister Cynthia, you know, if this boy fit give me the phone number of that guy, we go talk one to one. Obaseki, we go make that person as a scapegoat. Then we go come out with our T-shirt together, God's Monica Foundation. We are against human trafficking. Enough is enough. 'Cause every man now, who go carry am now, make dem carry am go say that woman na wan join social media president now. Una dey hear now. Ọmọ lawyer Fian just 2 weeks ago, lawyer Fian for Libya. Only assassina. Only one ọgbọmawa. Eh? I want to know when I tell, because truth is bitter. This bitter, truth dey bitter for Nigerians. If you do a truth or ballot, eh? The Omoya killer, the people only say come pack six now, six now. He say from Tripoli to the seaside. Ofone. Any, don't forget. And those people with those children too, wey still get deaf ear for Benin, wey still go dey meet who dey carry them. So say dem no dey hear. So say wetin we dey preach here, no be all of them dey hear am. Then tomorrow now we go start to do audio voice for WhatsApp. Make dem dey hear. We know say you see the problem now. Many are deaf. Many are deaf. Inya nibunyeho. These are what we are talking about. Many enye enibunyeho. But that doesn't mean say make we no save the savable. Maybe we no hear only now. Maybe at the end, okay, Mona, forgive me. As this brother been, I pray make he no vex for his sister again. Make he help am out. If he don't help am out, if na me, you go lock am for prison for 2 weeks before you go forgive am. 'Cause that's a deaf ear. Deaf ear. Maybe no light for them to watch TV. I know, no light for them to watch TV. But the brothers dey say they tell them make dem no enter road now. No be brother dey talk now, na me talk for a brother mouth. Eh? Eh? Abeg. Ogun ya be here. Me I go sleep. Una good night. I pray that one day everybody, we all come together. The world will be as one, without hatred, without killing, without discrimination. The rich will love the poor, the poor will love the rich. You understand the point? When we all of us live equally. So, one love. On Thursday, I come back again with my live video about our foundation. Wanna remember, Queen Ede Secondary School, we are still on it, working on progress. We need donation to finish that school, please. We are able to raise 250,000 naira. So, I'm a closing. Okay, happy Izebuzo. He said, my brother, he said, his brother told him that three people travel 3 days from Nigeria to Libya. I for say I don tire to dey talk. Hello? Hello? Hello, my brother, ma take closing, eh? Do my little contribution, my, hello? Hello, when you will be online, you will be online tomorrow? No, Thursday. Thursday. Okay, because I'm living in Germany, I'm living in Berlin, so I just like to talk on the issue that I'm hearing. You understand me? So that's why I call. If you want dey short, make you talk am, you understand me? Like that, this lady now, as my sister, Happy Izegbuzwa. He said, my brother told me that people travel 3 days ago from Nigeria to Libya. Why our people still traveling? This is what we are just talking about now. After they know that there's no more rescue ship again in the Mediterranean Sea. My brother, what is your contribution to it? There's a rescue in the Mediterranean Sea. Eh? There's a rescue. Oh, you know, what ye? People are being rescued. Even people are being entered in Italy. When? Even Italian government cannot say that they cannot rescue anybody. Italian government cannot say that. My brother, come on Thursday. Good night. Thank you. It's a law from My people, me I no talk again. As I hear this one say people still comot 3 days ago, maybe na people wey no know. You know say we dey talk and say many no dey hear say they say no rescue again. This one now dey come here now come dey promote dem now say rescue dey, say Italian government cannot stop it. Dem do well. But we are saying that, my people, if una still get people, una tell dem make dem no comot. We dey come help dem. We will try our best. If our state good, nothing dey here. To come here, risk your life 50-50. You fit survive, you enter. You no fit survive, you die. To come here, come dey do beggar, to come here, come dey, no be where na, where oga sedo yo we. Europe, you na when you reach Europe, all your dream go, you go vanish. Before you go come to your senses, say, "Ah, this thing na reality where I dey." So no, na Europe I think say I dey. E be like e even worse pass when I dey Africa. Before you go wake up from that dream, go take 2 or 3 years. You go first take am find paper. You go first make I no just go inside. If not, I go continue to dey talk again. Una thank you. One love always. Una good night. My sister happy. Tell your brother make he still bring our propaganda. Make he still dey talk am say, make he tell dem say no rescue ship again for Libya. This one wey this one dey talk say no be Italian government go talk am, go stop am. Na him own e dey talk. No be me talk am. E dey for news. E dey for world news. There is no more rescue ship in the Mediterranean Sea. Maybe the one wey dem talk now say maybe one ship dey to save how many people? Or maybe 300 go die. Dem say 50, but we no know that. I don't know me. I no follow dem dey there. Na the one wey I know now I come talk. Okay now, na good night. Una thank you. Because if person make I continue to dey here, so na wetin go dey Vulomekola go dey hear, because to hear now say dem still dey comot. E no be something wey dey, e dey give me power to continue, but I go continue because some people wey wan hear, dem go hear. Who no wan hear, na dem sabi. No be my life dey at risk, no be my children life, no be my family life. I come here na wetin God say make I come talk now dey talk. And when Jesus dey preach that time, no be everybody believe am na, but later they come believe am. There are many things wey you go still talk say, no be say I say I be Jesus, na yake mu pa o. There are many people wey you go talk to now. Maybe if you don reach where, as you don reach Libya, na here you don open. Ah, my brother say make I no travel. It's too late to cry when the head is off. At times we have to avoid many things before e go come dey too late. So, as I repeat again, on Thursday by 9:30, we continue where we stop. I dey talk of Queen Ede on that this one, of course. So our work is still on progress. We have to finish that school before they start school. I think on the 20th, no be they wan start school for Nigeria, the secondary school. So before they start school, we wan give them the toilet and the principal office. From to, as they don level the soakaway now, from the soakaway to reach the door and the window neat, they say 400,000. So we get 250,000. We still need 150,000 to continue to complete am. I know say my donors, God go bless una. You people have been trying. We need more donors. We need more help. After we finish that school, then I say na many things wey we don put hand now. About this, our foundation now, this United Edos Forum, I bin don say I will no go talk am for now. Na something of a future time, but the emergency wey dey for ground now of this Libya people wey dey go dey risk their life, na make me bring out the topic again. Well, shall we, by God grace, by God go give us the strength, we are going to do everything together. Eh? One love, good night, Wakinwe. Una show me love now. All of una here look me. 40 people dey look me, una no show me love. Una greet me now, no be me cause am now. Okay, thank you for the love. Thank you, thank you, thank you, thank you for the like. Well, I say thanks, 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 thanks. Thank you, thank you, thank you. I always say thank you, thank you, thank you, thank you. Thanks, thanks, thanks. I humble. Thank you all for sharing my video, for commenting, for liking, for the signs and everything. One love always. Thank you, my brother. Thank you, thank you, thank you. Good night. Ciao. Ciao, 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 ciao. Thank you, thank you. As I see all this love now, e no come gree me make I go. You see how? Well, here we are. Ciao, ciao, ciao. Gift us, thank you. What's it? Waya, what's it? Waya, what's it? One love always. Ciao. Rescue ship again for the Mediterranean Sea. Since on Tuesday when he talk am, when he know say that thing dey happen, wetin he don do? You know, another person call though. Thank you. Thank for your contribution. If you wan contribute, our account number dey there, make you contribute. Because this one say dem no, the rescue ship wey no dey for sea, for Mediterranean Sea again, no comot am. Eh? Thank you. No, the rescue ship wey be like say we dey talk now, eh? Nobody can block. Even, wetin be this guy that is living in Germany? You are going, listen. You are going out of the point I'm talking about. I didn't say we social media or Governor Obaseki is the one that blocked Libya. The news come out, you see am for Libya, for Libya, we are not talking about, we are just saying our own mind here. If you are ready and everything, definitely we can go to Nigeria and do everything. Once I say anything in social media, Listen, that boy, this boy, Emmanuel Agbons, that boy is a good activist. When you no send that money, make e take continue, because that boy is not working. He's working, he's doing it 24 hours. If you want to support, there's a great activities in Nigeria that you can support without even you going down. You understand me? That boy, that Emmanuel Agbons, I never know him, I never talk to him. But that boy is a great activist. Why don't you send him money to continue helping people in Nigeria? Let me tell you. Eh? I cannot. Those people, no, listen, the money you will use to buy ticket for you to go there, you can send it to that boy. You will see that boy will do a good job for you. I never know that boy, but I'm thinking of that boy tomorrow. Wait, what we are saying now in social media now is not If you want the government to hear what we are saying, there are people that will take it to the governor house. In case they get arrested, that person, they will have money to bail themselves. Bye bye, thank you. See wetin dem talk. Make we go. Na that one be their problem. The thing dey turn their head. Their problem say, make una go Nigeria. When people wey dey Nigeria, Charlie Boy dey there. The Kabas must go dey there. Wetin me I dey go do there? If you donate now, that boy, Emmanuel Agbons, and I be wetin dem call the surname. That boy is a great activist. Activist about here. That boy, I see the way he's doing. He even pay people free from prison. But he got to social media is for awareness. Thank you, my dear sister. That boy need to have supporters. You understand me now? Although they just say no, we all don't have to be grand. That is why, yes, so my that is sister Angela. The government. Una don see the video. Wage this war against them as we could expect and predict. Una don see the video. Gloria Dema, we go, sister, so make I add you. When you later write me for messenger, make we start the group, WhatsApp group, every month, 1,000 naira. 1,000. If we be 10, it's 10,000. 50% of it to help our brothers wey come from Libya. The remaining 50%, we go dey put am. 5,000 naira, pay, take am every month, 10,000 naira every month, dey put am for this people wey, this strong people like a Charlie Boy, like this guy. I never know them o. I never know them, but I like wetin I dey see. I'm not blind, I'm not deaf. If we vote these people, he will support them with our money. They no do well now, we go still attack them. But the Buhari, na no be we put them there. Dem know people wey support them, so na those people wey still put them there, na dem go listen to. But if we the masses, we join hands together, what is 1,000 naira? That's why I kudos go to that lady when I just start our foundation the other day. One lady from Iguobazuwa, may God bless that woman. I no see that woman, I no know as I take get am. Sister Esther from Iguobazuwa, she donated 1,000 naira from Iguobazuwa. Just imagine. Nobody don donate to our foundation from Benin, Edo State, Benin City. Nobody. But that woman donate from Iguobazuwa village. May God continue to bless you, Sister Esther. When I see am for the account, I alert. Sister Esther Iguobazuwa from, Sister Esther from Iguobazuwa. May God continue to bless that woman. Wey want changes for Benin, for no be say we don reach here in village o, but he just want am for Benin. He love wetin he dey see. Na we wey still dey here now, we still dey there. Make we join hands together. I wan join, make una call me for messenger. We create this group for WhatsApp. 1,000 naira every month. 50% to give out to the people wey dey deport from Libya. Any emergency. The 50% of it, we put am take support these people for 2019. Before we know it, before 2019, If na 1 million naira we get, we go give am to them to support them, so that tomorrow if dem dey there dey mess up, we go open our mouth tell them say, look, na we support una. If we no do that kind thing, where the mouth dey to talk? And it should be every 2 years, not 4 years again. Yes, my sister, that Ege boat, every 2 years. That is when we come together, because na dem dey put their law. If the person wey we vote in go there, we go still tell am say, see as we want am, then everything go dey transparency. Instead of 4 years, e go be 2 years. That is more plausible. But if we no put our people there, Babangida, Buhari comot, dem give am to Babangida pikin or Babangida. Dem wan criticize say we dey for inside our comfort zone. Now we dey talk say make dem go, make dem go, make we with am go. Money wey you wan take buy ticket, go give that boy, go carry boys follow body go protest. We are not just in our comfort zone and talking. We are in our comfort zone and thinking of people. We are going to empower this youth. So we are not just talking and for talking sake abroad. We are in the diaspora and we are still planning of how to make those lives, the ones wey come from Libya, how to make their lives better. Widows dey wey we dey empower, so they cannot just say we are all making noise abroad. We are not. We No, that is what all of them will say. Na say all of them dey make noise. This can all cause mental. Now, until when they begin to see the video, then they will know say we no dey make noise. They will know say we dey talk am and we dey do am. Very soon, as we start and get people involved, we begin to show. Kakabo, kakabo, you know what, auntie? When matter, these people there, it is difficult because their mentality is just that, okay, when you talk, because they are not used to this kind of truth that people is trying to make them to know where. So we fit join together to make people life change? No, they all be say no. I no fit, na my family I wan help o. I talk say 1 euro, 2 euro wey I wan bring come out, you no fit solve my family problem. Of which you no go fit still solve your family problem. But when we put am together outside, we fit take am solve many people problem. And again, what a lot of them don't know, all of them, they keep saying the government. It's true, it is the government's call. That is very, very correct. Like Stanley said, it is the government's call to rehabilitate these people. That is very, very true. You understand? Because they are citizens of the state. But like you said, 1 euro here, 2 euro here, 1,000 here, it will change the lives of people. Okay. They cannot make like to donate. Even They donate, and when it's not spent, then they can complain. They will not donate. They will not do any work. They will just go and just. To be there to be criticizing what you are saying. Go ask Ebo. You go ask whether na the Ebo dem wan take help people wey dey die now. No go ask Ebo. I know say Yahoo boys. Time for the Ebo. This is the time for bring the money and Action, action, action. You know, it's action. People are suffering. With their widows there. Like Sister Angela said, the woman was jumping up for 10,000 naira. What is 10,000 naira? 20 But 10,000 really change that woman life, eh? It changed that woman life. There are video, 5,000 and 10,000 can change life. In the widows that you empower, you don't even know how many lives you don change. Eh? So that is it. So maybe we'll begin to show the clips so that they will give the, so that they will And we know na lie. Oh, sister, they say people that matters, they don't talk. Who wan donate? You don't know. All the video wey we don, we talk about it. Sister Beatrice, I don't understand what we will talk about it later. Right? I don't know what we will talk about later. Me, I go soon close because tomorrow morning we wan work with am. We have to support him with money. We have to support him with money. Maybe e get work wey e dey do now. We fit also make e stop that job, make e be our representative. Abi? Well, I think he has his own business. I don't think he will stop his job, but there is no harm in supporting someone. No, I say in case say maybe the something come go, come grow. To support, yes, because even media, I looked at, I listened to one of his last video when he do recently that he had some problems, some other people, which is not my business to discuss here. But I think it was all about money. And again, what people don't understand, like you said, in media in Nigeria, media is money. If you are bringing ITV to come and cover something, you have to pay heavily. So all this kind of support, yes, people can rally around and support him. You understand? Though he said he's not been asking for support, he talk am for a video say no dey beg people for money, dey work on your own. But there's no harm in supporting a person like that. I was very impressed. He talks say don release a lot of people from police. Well, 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 well. So he has done well, you know, he has really done well. If that alone, go to the police station to release people and to even And the boy life is in danger o. The boy life is in danger, eh? The boy life is in danger. Keep him. And we know that is why we will support him to tell him that we love him. These are the people, okay, e go to them, the people, they start to threaten am, police dey threaten, this one dey threaten am. You know, see people wey support am for back. Small, small, like, e go lose this thing. E go lose power. Eh? We dey talk of support, dem wanna donate, eh? Wetin you wan donate? I think that the guy should be supported. And that last caller, when they say the government no dey hear wetin dem dey talk, I'm like, why I no go hear? In social media is for awareness. You create the awareness for people to hear and people to know. No, their own, they wan criticize. They wan criticize say we dey for inside our comfort zone. Now we dey talk say make dem go, make dem go, make we with am go. Money wey you wan take buy ticket, go give that boy, go carry boys follow body go protest. We are not just in our comfort zone and talking. We are in our comfort zone and thinking of people. We are going to empower this youth. So we are not just talking and for talking sake abroad. We are in the diaspora and we are still planning of how to make those lives, the ones wey come from Libya, how to make their lives better. Widows dey wey we dey empower, so we cannot just say we are all making noise abroad. Uh-uh, we are not. We No, that is what all of them will say. Na say all of them dey make noise. This can all cause mental. Now, until when they begin dey see the video, then they go know say we no dey make noise. They go know say we dey talk am and we dey do am. Very soon, as we start and get people involved, we begin to show. Kakabo, kakabo, you know what, auntie? When matter, these people there, it is difficult because their mentality is just that, okay, when you talk, because they are not used to this for both. Una dey hear now? That, he say six people go. Maybe they don dey go Tripoli. Maybe from Tripoli, now they for dey enter house. Okay, now. Which house? Which house dem dey enter, my brother? No rescue ship again o. Inside the NIC road, no, there's anybody no hear Tripoli, from Tripoli. Thank you, thank you for your contribution, my brother. Wese, Wese. If you get any more information, let me know tomorrow. Sister Cynthia, you dey hear so? Obaseki go hear this one. Oh, you know, okay, thank you. Here we are here. Okay. Okay, Amana. Okay, here we are here. Sister Cynthia, this one na be the boy wey say two of his sisters dey go back. Una dey hear na say this boy na, e no too much, you know, this boy no even too much against people wey dey carry them, the traffickers. He say because na the sisters or the people that go dey meet them. But me, na no say I dey, all of us, we are against human trafficking. But this person know say since 2 weeks now, even 3 weeks, because before UN and Italian parliament, the governor, they come talk and come and say there is no more rescue ship again in the Mediterranean Sea. They don stop am 10 days before, which is 2 weeks plus 10 days, we go call am now 24 days wey rescue ship no dey for Mediterranean Sea again. So this person now wey still go dey pack them is a murderer. He's supposed to be made as a scapegoat to others. So I pray now, this boy, if he fit get the number, Sister Cynthia, our sister Obaseki say he dey look for all those traffickers. We go take this one, take make example. Because it's enough, it's enough. Me, I no dey call you, and I call dey draw my in here o. Then people wey still dey do am. Social media president go hear this one. Una dey hear so? He go hear this one too. He go don hear am because he dey watch my video at times. He go don hear this one. So una don give am food to eat now. The man do audio today, like, curse, curse, curse. Say people wey dey do am before now, he forgive them. People wey start am, if you see the curse wey social media president curse today, you una hear am. Ah, who no fear that kind curse here? You no go see am sere. Because enough is enough. E no good. Enough is enough. Enough is enough. Eh? Even though say na the people come meet una, una know say that thing no good. Must you kill human being? What is you? God forbid. I beg you. Make I don talk my own. Una good night. Mo finish am. Na wetin dem wan sing for. Our foundation. Una remember, Queen Ede Secondary School, we are still on it, working on progress. We need donation to finish that school, please. We were able to raise 250,000 naira. So, I'm a Olojemi na me closing. Okay, Happy Izebuzo. He said, my brother, he said, his brother told him that three people travel 3 days from Nigeria to Libya. I for say I don tire to dey talk. Hello? Hello? Hello, my brother, ma take closing. Do my little contribution, my, hello? Hello, I'm sorry, when you will be online, you will be online tomorrow. No, Thursday. Thursday. Yeah. Okay, because I'm living in Germany, I'm living in Berlin, so I just like to talk on the issue that I'm hearing. You understand me? So that's why I call. If you want dey short, make you talk am, you understand me? Like this lady now, as my sister, Happy Izegbuzwa. He said, my brother told me that people traveled 3 days ago from Nigeria to Libya. Why our people still traveling? This is what we are just talking about now. After they know that there's no more rescue ship again in the Mediterranean Sea. Then, my brother, what is your contribution to it? There's a rescue in the Mediterranean Sea. Eh? There's a rescue. Oh, you know, what ye? People are being rescued. Even people are being entered in Italy. When? Even Italian government cannot say that they cannot rescue anybody. Italian government cannot say that. My brother, come on Thursday. Good night. Thank you. It's a law from My people, me, I no talk again. As I hear this one say people still comot 3 days ago, maybe na people wey no know. You know say we dey talk and say many no dey hear say they say no rescue again. This one now dey come here and I come dey promote them now say rescue dey. Say Italian government cannot stop it. Dem do well. But we are saying that, my people, if una still get people, una tell them make dem no comot. We dey come help them. We will try our best. If our state good, nothing dey here. To come here and risk your life 50-50. You fit survive, you enter. You no fit survive, you die. To come here, come dey do beggar. To come here, come dey no be where oga sedo yo we. Europe, when you reach Europe, all your dream go, you go vanish before you go come to your senses. Since I'm like by themselves, come, and their brother come give them money, make dem take go back to Nigeria from Libya. They don say they don even reach, they don pass Sahara Desert. As they hear say that the Libya route don close, say na my, okay, make you no call again. Say na for my live video, yeah, they come here before you come see, call Libya. They come tell them say this thing happen. So e don, the two sisters now, thank God, we don save two lives. This one, I forgive the testimony now. No, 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 he call just somewhere, time we never start. To say if he call now, for hear am. We don save two lives. They don go back to Nigeria. Now I tell am say make he tell them, make dem no cry, make dem no feel hopeless. We together, God's Funny Care Foundation, we go help them. Anything wey dem wan learn, we go help them. As a person wey ready to work, we go help am. Sefa make e learn work. We don give fish, we teach them how to fish. Me for my life, nobody don dash me fish one day. They dey teach me this is how you will do it, and I will do it myself. That's it. Yes, so my dear sister, when you empower the youth, the movement will be easier. Yes. Make dem go tell say, okay, as he wan come talk now say, una dey talk here, dem no dey hear dem. Tomorrow I no come come out. Na that one be the help wey you wan give. Go and donate. Don't donate to me now. Me, I no want your donation. Go give am to that boy. Agbo Malo Agbogun. He's a very good activist. Na wetin I see. Make you go donate am to him. You go see, and the boy go give youth food eat. Then the youth go follow, and as well, this governor now, they dey try to succumb the youth, the mothers wey still dey go dey hawk food, dey hawk house now. So that if they reach out, they fit still cook for their children. They wan stop them. They know wetin they do now. Hello? Hello? You don dey line again? A phone wa jinyagbe. Hello. Hello, Sister Cynthia. Hello, sir. Gladys, those two girls, when they come back, we need the boys' contact. He get to show us proof, say dem true true come back. You understand? No, the boy, just saying it. No, the boy say, he say they don pass Sahara Desert, they never reach Libya finish. They say this year put 3 weeks ago, when he come hear, the boy no know say they comot. You know say many of them dey comot na before they, if they don reach the Libya or where they don reach, before they come call their brother. So the brother say he come see am for my video, say they talk am say they don no rescue ship again. So na the brother say he come send them money, make dem take go back to Nigeria. You never know. So make I tell una, Obaseki dey hear me well well. Una dey hear so? So e dey hear me. E dey hear well well. So no be that one. But wetin dey important? Make we join hands together. 1,000 naira, 2,000, who wan join? We go write am out. United Edos Forum. The WhatsApp go dey there, we go open am. Every month, 1,000, 2,000, 50% every month. Any month wey we get, the 50% of it, we go take am help youth. Hello? Anihi? Yes, I'm the one that called. And what you want? Huh? I wan close now because I go work tomorrow morning. Make you quick talk am. Wetin you say you wan join wetin you first talk? I know, but if you want to contribute about the something you are saying now, how do we have to contribute? If you want to be the admin of the WhatsApp, we have to open WhatsApp tomorrow for this United Edos Forum. Every month, 1,000. If we be 10, if na 10,000 naira come out, we go still give 5,000 naira to the Libya children, the voiceless youth. The remaining 5,000 euro, 5,000 naira, we go keep am for the movement wey we go support 2019. So that is how we will be help, we can be able to help and take back our country. Say make all these people come, this their godfather come dey help them become president or become governor. If they enter there, they no go enter, they no go listen to the civilians. Na we go remain like that for years to come. Okay, if you want to contribute about that something, how do we contribute on it? Then that I'm saying, I say tomorrow we'll talk about it. If you call me on my, if this your number, I will discuss it with you. So if I'm just bringing this thing now, how we are going to do it, but I've never, we don't have account for this thing now. But that boy that I was talking about, Emmanuel in Nigeria, if I don't know him, I have never called him, but I see the way the boy was working. If you want to contribute to him, they said the boy said that he don't need money, but he can't say he don't need money. If you do a good job, if you want it, people can give you money. No be who write am just now? Gloria Odama say he said he doesn't need money. He said he need the toes to move on. So anybody that can connect that boy, anything he want from us, we can contribute together and send it to him. You understand me now? Because that boy is doing great work. A boy now, even if we want people to go to the governor house, he can organize. They will hear our voice. Obaseki, the lady wey call me just now, oh no, it's like I no go into the days. Obaseki dey hear, but if ITV no carry am, people no go there to carry. Peaceful protest. No, sister, peaceful protest or no peaceful protest, we know as our police be. They no arrest them now. Those hawkers, those ladies, they did not arrest them. They never reach, no, they never reach a government house o. They never reach government. They say that they go. If person dey go government house, if person dey protest, no, the government is for the people. That if they go government house go protest, no be say they go arrest you. But That's the truth. But we dey talk say in case, but the woman carry black card go say, governor, you say make we no hawk, wetin you say make we do? They cannot just arrest them for that. I know, but all these things, e good make somebody dey by their side say wey go, in case anything happen, nobody know wetin go happen now. All those 499 people wey dem kill for Sierra Leone, no, dem talk say dem wan go die. Nobody know wetin go happen now because police at times dem go start to dey shoot dem tear gas. Well, like that guy, Emmanuel Aigbogun, is very educated and very informed. You understand? And he's a big time activist. He's a one man activist, and we dey see him work. So if that kind of a person, most likely, maybe in a couple of days now, we go see he go join them because I dey follow some of his programs and I see what he says, you know. the boy convince me. I never talk to the boy now, but the boy convince me. But if we wan work with am, we have to support him with money. We have to support him with money. Maybe e get work wey e dey do now. We fit just make e stop that job, make e be our representative. Abi? Well, I think he has his own business. I don't think he will stop his job, but there is no harm in supporting someone. No, I say in case say maybe the something come go, e come grow. To support, yes, because even media, I looked at, I listened to one of his last video when he told me recently that he has some problems, some other people, which is not my business to discuss here. But I think it was all about money. And again, what people don't understand, like you said, in media in Nigeria, media is money. If you are bringing ITV to come and cover something, you have to pay heavily. So all this kind of support, yes, people can rally around and support him. You understand? Though he said he's not been asking for support, he talk am for a video say no dey beg people for money, dey work on your own. But there's no harm in supporting a person like that. I was very impressed. He talks say don release a lot of people from police. Well, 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 well. So he has done well, you know, he has really done well. If that alone, go to the police station to release people and to even And the boy life is in danger o. The boy life is in danger, eh? The boy life is in danger. Keep him. And we know that is why we will support him to tell him that we love him. These are the people, okay, e go to them, people, they start to threaten am, police dey threaten, this one dey threaten am. You know, see people wey support am for back. Small, small, like, e go lose this thing. E go lose power. Eh? We dey talk of support, dem wanna donate, eh? Wetin you wan donate? We go help them. As a person wey ready to work, we go help am. Sefa make e learn work. We don give fish, we teach them how to fish. Me for my life, nobody don dash me fish one day. They dey teach me this is how you will do it, and I will do it myself. That's it. Yes, so my dear sister, when you empower the youth, the movement will be easier. Yes. Make dem go tell say, okay, as he wan come talk now say, una dey talk here, dem no dey hear dem. Tomorrow I no come come out. Na that one be the help wey you wan give. Go and donate. Don't donate to me now. Me, I no want your donation. Go give am to that boy. Agbo, Malo Agbogun. He's a very good activist. Na wetin I see. Make you go donate am to him. You go see, and the boy go give youth food eat. Then the youth go follow, and as well, this governor now, dem dey try to succomo the youth, the mothers wey still dey go dey hawk food, dey hawk house now. So that if dem reach out, dem fit still cook for their children. Dem wan stop them. Dem know wetin dem do now. Hello? Hello? You don dey line ahin? Efoni wa din yan gbe. Hello? Hello, Sister Cynthia. Hello, sir. Gladys, those two girls, when they come back, we need the boys' contact. He get to show us proof say dem true true come back. You understand? Ne, the boy, Don't just say anything. No, the boy say, he say they don pass Sahara Desert, they never reach Libya finish. They say this year put 3 weeks ago. When he come here, the boy no know say they comot. You know say many of them dey comot na for them, if they don reach the Libya or where they don reach before they come call their brother. So the brother say he come see am for my video, say they talk and say they don no rescue ship again. So na the brother say he come send them money, make dem take go back to Nigeria. You never know now when dem don reach. Okay, so make he keep us informed as soon as they reach, as soon as they reach Nigeria back, reach Benin back, we'll start with them. I tell am, na so I tell am, the boy be call this evening. The boy be call this evening because I dey live and I cut am, he no carry again because say he dey for work, maybe na the And again, for that last caller, I just want to add something. They no dey arrest person because person Hello, sir, talk. The police no just fit carry. Hello, contrary to wetin that guy dey talk, they no dey arrest people because say dem dey protest. They are peaceful people wey dey protest. They are peaceful demonstration. Wetin dey make police dey involved is say some protest go lead to looting, they go dey break people's stores. No, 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 no. If we don't, It's a peaceful protest. No, sister, peaceful protest. They dey teach me this is how you will do it, and I will do it myself. That's it. Yes, so my dear sister, when you empower the youth, the movement will be easier. Yes. Make dem go talk say, okay, as he wan come talk now say, una dey talk here, dem no dey hear dem. Tomorrow I no come come out. Na that one be the help wey you wan give. Go and donate. Don't donate to me now. Me, I no want your donation. Go give am to that boy, Emmanuel Agbogun. He's a very good activist. Na wetin I see. Make you go donate am to him. You go see, and the boy go give youth food eat. Then the youth go follow, and as well, this governor now, dem dey try to succomo the youth, the mothers wey still dey go dey hawk food, dey hawk house now. So that if dem reach out, dem fit still cook for their children. Dem wan stop them. Dem know wetin dem do now. Hello? Hello? You don dey line ahin? Efoni wa din yan gbe. Hello? Hello, Sister Cynthia. Hello, sir. Gladys, those two girls, when they come back, we need the boys' contact. He get to show us proof say dem true true come back. You understand? Ne, the boy, just say anything. No, the boy say, he say they don pass Sahara Desert, they never reach Libya finish. They say this year put 3 weeks ago. When he come hear, the boy no know say they comot. You know say many of them dey comot na before they, if they don reach the Libya or where they don reach before they come call their brother. So the brother say he come see am for my video, say they talk am say they don no rescue ship again. So na the brother say he come send them money, make dem take go back to Nigeria. You never know now when dem don reach. Okay, so make he keep us informed as soon as they reach, as soon as they reach Nigeria back, reach Benin back, we'll start with them. I tell am, na so I tell am, the boy be call this evening. The boy be call this evening because I dey live and I cut am, he no carry again because say he dey for work, maybe na the And again, for that last caller, I just want to add something. They no dey arrest person because person Hello, sir, talk. Police no just fit carry. Hello, contrary to wetin that guy dey talk, they no dey arrest people because say dem dey protest. They are peaceful people wey dey protest. They are peaceful demonstration. Wetin dey make police dey dey involved, dey say some protest go lead to looting, they go dey break people's stores. No, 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 no. If we don't, It's a peaceful protest. No, sister, peaceful protest or no peaceful protest, we know as our police be. They no arrest them now. Those hawkers, those ladies, they did not arrest them. They never reach, no, they never reach a government house, oh. They never reach government. They say that they go. If person go government. But if people dey join, 1,000 year, 2,000 year, we all join together. Everyone my boy, everyone my boy, okay. Yeah, well, if one person reach for family, the family, well, they suffer, they still there. Well, all my family, we saw yeah. Because all e go tire the person. But if everybody get wetin of 15,000 naira, five of them, 3,000. But say na one person bring out 15,000 naira today, bring out 20,000 naira today, the money go finish. You sell money yard deji. It's the same thing that is happening in this our social, this our boys wey dey help. You know me say all of us must go there. If me I go there now, who go come dey talk here, dey tell una wetin dey happen? No be say me I dey fear o, me I dey ready to go. Before 2019, I pray, me I go go, but I have to help my security first because I no feel say I wan go. Me I go save people, me I go show people wey dey Nigeria dey fight. I leave my own children, my husband here. They go. No be say I dey fear death o, but I no wan, you understand me? We wey dey attack the governor so, we wey dey talk for here, we don talk to their spina dorsale, wey dem call am, their spinal cord, wey be say if dem no take time, we go break down. Who talk say Obaseki no dey hear? Dem dey hear us, dem dey hear. Charlie boy, he don turn to Buhari igme fish, wetin dem call am? I know, una say my English no, una no like my English get as e be. So una president wey go chop una money, una president wey go chop una money, take off himself. See the English wey dey speak. See am, see am, see the English wey una president dey speak. Una dey talk of me, I no chop una money. Una no dey even dey pay them to wash me. So una pray make una hear the English wey dey speak. E don die remain. Ogwu gegene. See this one. This one supposed to be a president for him own house. How much more say he wan be a president of Nigeria, a great nation? See am, see am, see am, see am. See, una hear. See am. Dem no hear, see am o. All of them laugh put. Dem no hear wetin he talk o. All of them laugh put. Make you no dey offended. But my own na to come offend me, dey sweet una. I mean, I go insult that woman. Our English no dey rhyme. I don tell una, me, I no dey speak, me, I no dey spoke English. I broke English. My English is broken. I broke am, scatter am. English wey dem broke, dem no dey repair am. So na im be that. Me, we put music, make we take sleep. Una good night. Which music una need to get sleep? Una tell me before I put my personal one o. Inu ya fi are Libya na, how many of them lawyer drop in Libya na? Brother, fine, brother, listen. Inu ya ye Fiona, na this person, as he abandon them, na they go carry another one. Sister Cynthia, six of them, this person, six people ọrụ. Wahon now, he say he don carry six as they reach Tripoli, abi Libya. He say he don pack six now, dem dey go put them for boat. Una dey hear now? He say six people go. Maybe they don dey go Tripoli. Maybe from Tripoli, now they for the entire house. Okay, now. Which house? Which house dem dey enter, my brother? No rescue ship again o. Inside the NIP road, no, there's anybody no hear Tripoli, from Tripoli. Thank you, thank you for your contribution, my brother. Wese, Wese. If you get any more information, let me know tomorrow. Sister Cynthia, you dey hear so? Obaseki go hear this one. Oh, you know, okay, thank you. Here we are here. Okay. Okay, Amana. Okay, here we are here. Sister Cynthia, this one na be the boy wey say two of his sisters dey go back. Una dey hear na say this boy na, e no too much, e no, this boy no even too much against people wey dey carry them, the traffickers. He say because na the sisters or the people that go dey meet them. But me, na no say I dey, all of us, we are against human trafficking. But this person know say since 2 weeks now, even 3 weeks, because before UN and Italian parliament, the governor, they come talk and come and say there is no more rescue ship again in the Mediterranean Sea. They don stop am 10 days before, which is 2 weeks plus 10 days, we go call am now 24 days wey rescue ship no dey for Mediterranean Sea again. So this person now wey still go dey pack them is a murderer. He's supposed to be made as a scapegoat to others. So I pray now, this boy, if he fit get the number, Sister Cynthia, our Sister Obaseki say he dey look for all those traffickers. We go take this one, take make example. Because it's enough, it's enough. Me, I no dey come here, now come dey draw my in here o. The people wey still dey do am. Social media president go hear this one. Una dey hear so? He go hear this one too. He go don hear am because he dey watch my video at times. He go don hear this. He will stop his job, but there is no harm in supporting someone. No, I say in case say maybe the something come go, e come grow. Yes, because even media, I looked at, I listened to one of his last video when he do recently that he has some problems, some other people, which is not my business to discuss here. But I think it was all about money. And again, what people don't understand, like you said, in media in Nigeria, media is money. If you are bringing ITV to come and cover something, you have to pay heavily. So all this kind of support, yes, people can rally around and support him. You understand? Though he said he's not been asking for support, he talking for a video saying not dey beg people for money, dey work on your own. But there's no harm in supporting a person like that. I was very impressed. He talks say don release a lot of people from police. Wait, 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 wait. So he has done well, you know, he has really done well. If that alone, go to the police station to release people and to even And the boy life is in danger o. The boy life is in danger, eh? The boy life is in danger. Keep him. And we know that is why we will support him to tell him that we love him, These are the people, okay, e go to them, na people, they start to threaten am, police dey threaten, this one dey threaten am. You no see people wey support am for back. Small, small, like, e go lose this thing. E go lose power. Eh? We dey talk of support, dem wanna donate. Wetin you wan donate? I think that the guy should be supported. And that last caller, when they say the government no dey hear wetin dem dey talk, I like, why I no go hear? In social media is for awareness. You create the awareness for people to hear and people to know. No, their own, they wan criticize. They wan criticize say we dey for inside our comfort zone. Now we dey talk say make dem go, make dem go, make we with am go. Money wey you wan take buy ticket, go give that boy, go carry boys follow body go protest. No, we are not just in our comfort zone and talking. We are in our comfort zone and thinking of people. We are going to empower this youth. So we are not just talking and for talking sake abroad. We are in the diaspora and we are still planning of how to make those lives, the ones wey come from Libya, how to make their lives better. Widows dey wey we dey empower, so we cannot just say we are all making noise abroad. We are not. We No, that is what all of them will say. Na say all of them dey make noise. This can all cause Okay, mental. Now, until when they begin dey see the video, then they go know say we no dey make noise. They will know say we dey talk am and we dey do am. Very soon, as we start and get people involved, we begin to show. Kakabo, kakabo, you know what, auntie? When meta, these people there, it is difficult because their mentality is just that, okay, when you talk, because they are not used to this kind of truth that people is trying to make them to know where. So we fit join together to make people life change? No, they all be say no. I no fit, na my family I wan help o. I talk say 1 euro, 2 euro wey I wan bring come out, you no fit solve my family problem. I fit see this one. This one supposed to even to be a president for him own house. How much more say he wan be president of Nigeria, a great nation? See am, see am, see am, see am. See, una hear. See am. They no hear, see am o. All of them laugh put. They no hear wetin he talk o. All of them laugh put. Make you no dey offended. But my own na to come offend me, dey sweet una. I mean, I go insult that woman. Our English no dey rhyme. I don tell una, me I no dey speak, me I no dey spoke English. I broke English. My English is broken. I broke am, scatter am. English wey dem broke, dem no dey repair am. So na im be that. Me we put music, make we take sleep. Una good night. Which music una need to get sleep? Una tell me before I put my personal one o. Which music una want? Wait o. We are the world. They just say that every time they put we are the world. No more o. Make we show little kindness. Make I put that one again. Abi? Una no like am. Make I put little kindness, eh? Make we show little kindness. Mavi Sunny, thank you, my sister. Good night. Mavi Sunny, thank you. Let us, no, make I put imagine. Because tomorrow people will just say this one dey joke. I'm telling us I no dey joke. Good night, Gift, my daddy sister, Gift. So, good night. Wawese. Let us make our state, our country a better place, our state a better place. I don tire for Europe. No say I don tire or they do me well, they no dey drive me. But at least it's time for us, after years, our children don grow now. Make we go see, take body dey, rat race don pursue Buhari. No, make una no let me enter Buhari matter again, abeg. Na to make jest of the country. They no say no. If they no, na lack of respect na Buhari get for that country. Na wey talk say he enter office, rat dey, he comot go back go dey work. And just to make jest of, no respect. Because nobody vote am him, na dem vote theirself in. If to say na civilians na vote am in, say